Yan, gamitin natin itong traditional na itak namin sa Ifugao. May pang slice tayo dito maliit. Yan. Slice natin pang sa mga buto-buto ng pork. Yan. Try natin dito pag may talim. Yun o. Isang slice lang. Yun. Ayan na yung pinikpikan overload. Yan. Malaking chicken yan. Yun o. May itlog-itlogan pa. Yun. At may itag. Utag. Gold. Yun o. Dapat pulutan niya, siyempre. Pang dinardaraan. Yun. Kain na. Yan o, yung Black Eagle natin. Meron tayong dinuguan. Yun. Kain na. Siyempre, hindi mawawala ang sili. Yan. Sili with calamansi. Pinikpikan for the day. Tikman muna natin yung sabaw. Sabaw. Oh. Sarap. Yun o. Dinuguan. Sarap yan. Pinoy na Pinoy. Sarap. Pinikpikan. Oh. Sarap. Uy. Sarap.